Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i gydbwyso, beth i edrych amdano a sut i wneud hi'n haws neu'n anoddach. Er mwyn cydbwyso'n dda, mae angen i chi sefyll gydag un trod yn fflat ar y ddaear. Dal eich breichiau allan yn syth fel hyn i'ch cadw'n gyson a phlygu'r gos arall fel hon ar 90 gradd. Pan fyddwch chi'n barod, ceisiwch sefyll yn dal gyda'ch cefn yn syth ac edrychwch ymlaen. Efallai y byddwch chi'n gweld plentyn yn pwyso i un ochr, yn sicrhau bod ei drod yn wastad ar y llawr neu'n ein cael i ddal ar y wal ar y dechrau. Os yw rhywun yn ei chael hi'n rhy hawdd, gallen geisio sefyll ar draws cydbwysedd, bwrdd ysgwyd neu glistog i'w gwneud ychydig yn anoddach. Os yw rhywun yn ei chael hi'n rhy anodd, gallent ymarfer gyda'r ddwy drod yn fflat ar y llawr. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i wneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan i gael mwy o syniadau?